Залинэ, ӏэу, зэ къэувыӏэ, дэнэ уздэкӏуэр? Сэ сыкъэсыжаӏэ, сыкъэувыӏэкӏэ. Сыщӏохьэж сэ упсэу, узыншэу уэшхи къригъэжьэнущ. Ей, Уафэм узэрыщӏыхьэжыр сэ зыкъызыхиуфа. къызгурыӏуащ, уи щӏэпхъуэ, узэрыщӏэпхъуамкӏэ псори Ей, къызгурыӏуа. уафэм Ау, зыкъызыхиуфа. ей, зэ, зэ, ӏэу, зэ. Хабзэм тету, ӏэу, зы шей кружкэ сыкъебгъэблэгъэнуӏа, ӏэу, зы мыхъуми. Шей жыпӏа? Ы. Ущӏэлъэдэжыну мыбы ауэ сытми занщӏэу. Сыт шей, ӏей? Сэ си псым счётчик тетщ, шей кружкэ жи. Э, э, зэ, зэ. Си псым Уй, счётчик а, къыз, тетщ. къызгурыӏуащ ар, ауэ уэдиз дыдэу уигу сызэрыримыхьыр зжепӏэн хуеяӏым ауэдэу. Езу. А уигу сызэрыримыхьыр. А удз гъэгъа къомыр ныщыпхуэсхьым, илъэситӏ хъуауэ. Саугъэт цӏыкӏу къомыр ныщыпхуэсщӏым, щхьэ къызжомыӏарэ? Шей кружкэм дей умыухыу, ы? Ахэр бжесӏамэ, нтӏанэ, къысхуэпхьынутэкъым. Сэ къысхуэпхьыну сыхуей, уи щхьэми зыгуэрхэр хэлъщ, мис, толэл хьэпӏацӏэ Уэ удз хэлъщ. гъэгъахэрат уигу ирихьыр. Удз гъэгъа тыгъэ. Пщэдей къыӏухьэ, удз гъэгъа фӏыхъу. Шей счётчикыр тетхыжым. Зэра иджырей хъыджэбзхэр.